Kéngkén, kéngkén. Nu masih lebihan petong kéto. Cang nak mula rina mametong mai no, Cing. Sing cang mametong-metong, anggon cang Désak Rai. Lebihan petong. Mesti ngelah gaé, mulih ja jumah, jemahang wak gaé. Lo cang anggonang gaé dini. Cang ngelah harga diri. Cang dadi nak luh kadén sing ngelah harga diri. Sing ngelah rasa hormat. Hormatilah perempuan kalau ingin mendapatkan kehormatannya. Kata gitu. Tiang matur suksma niki majeng ring dané semeton penonton sareng sami niki. Oh, nika nak anggén benyah. Mangkin niki konsentrasi full nonton tiang mangkin lucu. Tepuk tangan dados. Kerasan tepuk tangan pang lebih keras dan gamelan. Hop. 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 Niki do, nak akéhan istri-istri sané nonton niki. Ibu-ibu sané nonton. Yén dados tunas titiang, ané bapak-bapak sampun polih genah uling tunian malinggih, mangkin ngadeg dumun ibu-ibuné malinggih dumun nggih. Harus kéto. Ibu-ibu kita harus hormati. Tanpa perjuangan, pengabdian, pengorbanan seorang ibu, kita tidak akan pernah lahir ke dunia ini. Tepuk tangan ibu-ibu. Yén banding ring ajak bapak-bapak, nu lebihan ibu-ibu. Coba mangkin buktiné ibu jari wénten. Bapak jari ten wénten. Bapak juari liu. Ibu Pertiwi ané sembah-sembah, sing ada nak nyembah Bapak Pertiwa, sing ada. Pasti Ibu Pertiwi. Ibu yang dados pegawai hamil, polih cuti hamil, yén bapakné ten polih cuti menghamili ten. Sing kandung bapakné. Nika mawinan ibu-ibu mangkin, baik di désa, di kota, di daerah kumuh, di sisin pasih, di samping goté. Ten kari cara pidan jak pragat di désa pidan ngalih bucu negak sambil makutu, sambil nyemak sapu, itu pekerjaan pembantu. Mangkin ibu-ibu tunjukkan diri mampu. Bikin bapak-bapaknya kaku. Yang sing nyak ping telu ya ping pitu. Mangkawan kanti lépék layu. Karo kulit biu. Nyaplok yuyu. Asal bo yuyu to manyaplok bapak sing ngidang makiba. Itu keluihan istri, keluihan ibu-ibu. Tangkal mangkin alit-alit ten dados bani kén ibu nggih, ten dados bani kén ibu, kén bapak ten dados. Nggih. Pokoknya kén, ah? Emangnya lu anak-anak? Lu saut di dia. Nang negak senter ngenamo. Aduh. Titiang salut ring kawéntenan jagat Bali, asal sampun teleb mayadnya, duk kapan jagat Bali pacang napi wastané keni bejana dumadak-dumadik ten wénten ten wénten nggih. Iraga harus teleb mayadnya. Banyak jo bencana. Banten sakadi cara di daerah lain niku, pragat ngitung bantuan gén terus. Iraga di Bali harus tetap berusaha berkarya, cara tiang kéné biar tiang belog. Biar tiang belog, yang penting S3 tiang. Pas niki wénten di jaba tiluli. Tulilu. Mas, S5 gitu. Hanya tinggal tiga, ya S3. Berarti tiang S3 lagi. Bedéné pret, pret. Bu, élingang, Bu. Bedéng tiang ibu berarti menghina. Penghinaan lebih kejam daripada tidak menghina. Nah. Aja ibu. Nah, semutné betén. Nah, semutné betén ngalih sebun. Ijo sebun yang ini. Ané apa mangsit boné. Inggih nika anggén titiang pamabang, anggén titiang magonjakan to. Pengalaman titiang niki dados wanjero to. Titiang belog, japen titiang belog tetep mausaha. Sing kuari tiang terus-terus natang lima. Kén rerama, kén nak tua, kén misaga. Lek atin tiang melali tiang ke kota tugas niki, ketemu ajak bapak polisi. Takonin tiang, "Halo, Dek, selamat pagi, Dek." "Oh, nggih, Pak, nak mula semangat niki, Pak." "Kamu siapa?" "Saya Dek Rai." "Sekarang mau ke mana?" "Saya mau melali-lali." "Hobinya apa, Dek?" "Hobi main guli." "Yang lain pengalaman?" "Oh, pernah meringkuk di balik terali. Gara-gara saya maling jaja uli." "Di mana?" "Di Bangli. Akhirnya mabui. Tapi saya tidak lama dibui, saya dilepas kembali. Gara-gara saya dihamili." "Siapa menghamili?" "Ku narapidana Li. Narapidana Li." "Nah, Bang, bo misi Li, yuk. Daripada sing misi." "Saya digauli berkali-kali. Tak ada yang peduli. Kalau Bapak mau, tak kasih sekali." Opak aja ngajak bapak polisi. "Kamu Dek Rai, jangan macam-macam ya. Saya polisi mau tugas patroli." "Oh, nggih, patroli ke mana?" "Keliling Bali." "Sampai ke mana?" "Ya, sampai di Kediri." "Kamu ikut?" "Tidak, di Kediri banyak tai meri." "Kalau begitu saya pergi, ya, sampai jumpa Ben Mani." Oh, yanu tiang dini ya. Yanu dini sing tomplok Metro Mini. Itu bapak polisi luar biasa mengamankan, khususnya mangkin event PKB niki radius internasional, matur suksema majeng ring para security, bapak polisi, bapak Satpol PP, sami polih tugas mengamankan PKB. Syukur ngantos mangkin dereng wenten keluhan-keluhan yang berarti. Yen sekadiane sampun-sampun lintang, nah niki anggit pengalaman, wenten kecopetan. Oh, niki boya ja tugas keamanan manten, raga suang-suang mangkin mengamankan diri masing-masing. Mangkin gisi-gisi barangnya dumun. Sami. Nyanan copetnya dompet. Oh, yen dompet misi mako dising misi. Bocor tukang copetnya sing maan masising. Tepuk tangan buat tukang copet. Satpol PP. Ini tukang copet tepuk tangan. Amat demen atene, wah. Ayo, ini malu nyonyo. Bilang nyonyo nih. Lah mau apa kada nyonyo ini? Lo ngatus lang kancing tebak-tebak. Nu benyerot dedek basah bemani lim pikul nasi. Aja yang sing mulian keselak duga sing mendadi nah kini. Empat-empat angkiane po. Maro ndas kene maro bajang maro 47 umur. Kemudian masih ngelakuran kelantiang ben telung dipan kan. Yang sing payu barang kal gampil yang boleh. Aja belut pengapul lak-lak pun sibak. Kira ya patutnya jodoh tiang paling enggal-enggal ya tiang ambil. Kadung nak agung tiang sing jengkel. Lamun go jodoh, jodoh tergantung yang di atas. Yang beten kan sing megantung ada anu ngelenteng ada anu. Oh, mangkin titiang wenten niki dados wanjero ring jagat Segara Sedotak, Sedotak. Ring Segara Madu, iring pamargan Ida Dwagung Biang Lingsir, lugra titiang para abidane Dwagung Biang Diah Kucari Dewi. Wih, Ida mawibawa. Ida wibawa ing arta brana. Ida wikan sampun kasub ring pura negara bisa meliak. Sira ja ane pacang makayunan mlajah meliak, ngeliak. Langsung mriki ring Ida Dwagung Biang, tiang asistene. Tugas niki tiang maan mlajah ngeliak ring Ida Dwagung Biang, Oh, makelo mantra ba apal dadi bodoh. Oh, kéto makelo sing taén coba mantra yan kéngkén unduk ko dadi bodoh. Ya, mantra sing nyak dadi bodoh, kelinci dadi. Kéweh ternyata muruk ngeriak aku. Ngaé jelék kan ba kéweh saling kal ngaé luung. Tapi kalau sudah kita bersama, kerjasama, pasti nyidang ngaé luung. Nah, jelék ya hasilné dong luung. Di luungé ada jelék, di jelék pasti ada luung. Yén kal ngalih luung, jelék malu tepuk. Yén kal ngalih jegég, cara tiangé, sing majeneng jelema malu tepuk. Dwagung Biang madué oka istri. Para biduné Dwagung Istri Diah Ayu Gék Gumitir. Niki Dwagung Istri niki nak sada serandang-serendeng gitu. Ah, keliap-keliap lah gitu. Bin mabobo jelema bin ten gitu. Ajak manjus sing taén nyak. Sing taén nyak mairing didiana manjus ka tukad biung dak biung biung. Nah, banjarné lah alu anyut. Ada alu Dwagung Istri ya. Jelema ya ora ibané dodon. Keli apa ya ora gaé panakné dodon. Yén sing inget-inget tiang mih. Luung tiang nganggon panak. Metu biang, begitu tiang. Sing masih nyak akuin panak, bu kurang tiban tiang dadi wang jero dini. Sing ngelah kasihan yang bedik. Pacih derai bu menik. Bulan lalu kera belah. Nah, jani satus lain ah. Adéné tiang belok san bedik. Wes. Maro cek-cek ternyata nganggeh ora di koperasi ngelah kan akal Dwagung Biang to. Mula iri to. Makitip pang tiang di jaba tiang nyidang, nembok nang marung nyidang ngaé menumpuk batako kan, po tiang gelem Dwagung Biang kok ngeliak. Bang Iban kan sugih tiang. Nak liané sing dadi. Asal bunyi. Ya, ya, yang gas dikit yang kan meli batako. Dwagung Biang kan nikang apa kuang derai. Adi sakit pasang di mana? Okan idup ben aduh, jegég. Dija rerang sai mulutan wénten. Sakit pasang, Bu. Pamit dumun, Bu. Inggih. Tuni ampun. Tuni sampun. Uling nyumunin Ida Nyatra madingeh gelah. Dong kéné-kéné. Beneh cara dong désa. Sebilang rahina. Tuni ampun, tiang mataken. Suba uling tuni gelah ini. Pang kirang wau atur tiang Ida dané. Bu jelas sajan. Onyang uling nyumunin Ida Nyatra kanti penyuun satuan Ida bu dingeh gelah. Sampun sami pirang? Onyang bu dingeh. Nggih, malih jebos sampunang mataken malih nggih. Nggih. Kéto, dingeh. Men sami pun pirang? Bu sami pirang dong kéto, gelah satuan Ida, sing taén Ida nyatuang kéngkén luung aja puri. Nggih. Kan maksud tiang kan rahayu tu Agung tiang. Rahayu kéngkén kena kita nitu. Mangkin titiang matur né kaon-kaon né jelék-jelék dumun. Lahang tiang matur nika bendan sisané kan nulung-nulung. Nggih. Kadén Ida apa tu désa rai? Yén terus Ida nyatuang gumi dini jelék, sing onyang dadi panjak ngecap kéngkén jelék gelah ngisi gumi. Dan nak niki niki anak tumbén, niki tu tumbén tu. Tumbén kéngkén. Tumbén ketara. Terus sekan uling pidan Ida nyatuang kéné rai. Begitu ya jeneng. Yé. Aduh, polos nih Désa Rai. Oh, yang polos bén pelih. Sing ja kéto, Rai. Manipuan, jani gelah nuturin Ida. Manipuan, apa napi? Ida anggon gelah panyeroan sayan. Kénkén luung di puri kéto naé satuang. Cara ada luung no tiang. Cara ada luung kénkén di beneng luung Ida sing ada di beneng jelék kén pupuk Ida to. Wénten kénten tu titiang nak sampun inget ring padéwékan titiang dados panyeroan tugas titiang. Nah, to nah. Kewajiban titiang do semengan das lemah tiang pun bangun. Das lemah itu bangun. Bangun. Kemudian? Encah kan pulas kas. Pas peteng pun tiang bangun do kadén tiang. Wéh, sing ja kéto. Yén semengan Ida bangun, gaé di puri peragatan patut dikénkén Ida mabersih. Nyampat titiang ampun. Nah. Ngepel tiang, nyuci tiang tu. Konyang. Sami ampun mem-mem tiang. Oh, kénten celana, baju, telepon, kasur, onyang mem tiang. Ning karo ya, kemudian kayang telepon, kasur mem itu. Mentu, yang orang gitu, ah. Rai, cuci, cuci, cuci semuanya. Sekarang hari Minggu bersih-bersih. Itu ya bungut tuing orang. Bungut napi alus nih, Ju? Cangkem gitu, nah. Oh, boya ngerti ya. Yé. Aslinya jelek-jeleknya kutang, luung-luung, bisang-bisang, ibon udah. Yé. Masih wajah dua kan ya? Yé. Begitu panjake liu dini Désa Rai. Nah, anggap kan wénten. Yé. Nah, gitu angin. Inggih, titiang das lemah sampun ring perantenan, Bu. Oh, itu, Bu. Iya, Cokor Ratu akéh ngubuh bawi. Bener. Biasa tiang lablab maman kucit. Di perantenan. Dong Ida tadi lablab maman kucit itu. Iya, ya jelas. Tuh, ini mara ya panyeroan pragat lén-lén kan. Apa napi? Karuan suba muntul luung lebeng maman kucit sing angké dong Ida. Sampun lebeng maman kucit, eh. Luung lebeng maman kucit itu. Mun mangkin tu pacang rayunan. Nah, Ida kénkén tu, gelah kal aturin Ida tu gitu. Ya, sira matur kénten. Nah, Ida sang kénkén tu. Maman kucit ampun lebeng. Bener, suba lebeng. Mun mangkin tu pacang rayunan. Bener, yén jani cakang rayunan kénkén. Isi deng tiang maman kucit itu. Ya, ampun lebeng tu. Rauh tukang rayunan tu, yanten kisi deng tiang layah basang kucit. Layah basang tu. Yanten seduk otang duinya nan. Tu maman kucit lebeng tu nan. Tapi yén mbok ada ngajangan kan kénkén. Tadi gitu. Eh, vitamin D. Nah, vitamin D apa di maman kucit tu, Rai? D, maman kucit dagang. Kita ngerti vitamin-vitamin A, B, C, D sampai Z. Vitamin A, buah anggur, apel, salak. Wéh, sing jatuh buah salak. Salak gitu, nah. Vitamin B, biu. Nah. Beras. Beras. Bakso. Itu kayak yang bakso lah. Vitamin C ini mara soroh ané masem-masem. Nah, bener. Ané berserat. Ikan model. Vitamin C, cedondong. Centul, ceremi, kan? Celagi, Yen? Cekundung. Cekundung. Oh, anjir itu. Banyak C tu. Aduh. Vitamin D untuk tulang tu. Pertumbuhan tulang dan gigi. Vitamin D, sinar matahari. Nah. D, dengdeng. Jemuh. Ya elah, gitu. Ya nak ngemel yang bungut ya. Kan sing bungut tu silih ya. Yé. Aduh, né mara ya panyeroan. Sekarang saya ngajin tiang bahasa halus. Yén monto selesai Désa Rai, ini yén Ida dadi panyeroan, monto suba liu sekolah ada. Selegeng yén melajah, kan begitu gelah. Ya ampun, mulai kejar paket A mangkin tu. Nah, tuh, apa tuh kejar itu? Iya, kejar napi belajar. Oke. Di sekolah, ajak murid SD, SD itu. Men? Ye, wénten B A ba, Hah? B I bi, babi. Oh. Benar dia lain. Begitu B I bi, B I bi. Masem. Adi masem, Rai. Benteng ku benteng anu. Guru pelih B I bi, B I bi, pun masem ku guru. Wéh, terus sing je B I bi. Tapi Tulisan itu B A ba. B I bi, babi. Oh, bener betul. Eh, babi. B I bi, B I bi, masem. Eh. Itu ya pelit tuh. B I bi, B I bi, bibi gitu nah. Baby ya. Kok kena tiang bodi B kan tuh. Ya, mamang gitu mang itu. Nggih, mangkin sampun kalau iring titiang kiring bencingah. Menawi ta wénten baos sané pacang katiba ring padéwékan titiang dados wanggiru. Mangda patut titiang ngiring pamargan Palungguh Cokor I Ratu, durus kena wacana Ratu. Praméswari Ida ngandika. Désak Rai Renggo jani. Duaning titiang dados panyeroan Ratu, patut titiang nampa nyuwun kel wecanan Palungguh Cokor Ratu, mangda patut titiang marasa. Sukan gelah ané kalintang. Suka wirya garjita pikayun Palungguh Cokor I Déwa sakadi mangkin sané cén makawinang Ratu. Maring segara madu negari. Duaning wénten Palungguh Cokor I Ratu, nyeneng arda nareswari pinaka tedung jagat, iring-iring jagat segara madu. Ngemananang istri satunggal, sayangi cening Sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi, prasida Cokor I Ratu ngwijilang putra adi, makadi Ida Yana sesuunan titiang Ida Déwa Agung Gusti Sukra, titiang. Jani ngrana yang liang gelah Désak Rai. Suba genep jani jangkep di cening ayu kalayani cening bagus. Kéngkén ané pidan inget gitu. Dugas pidan. Bener. Wénten. Ada né té lantas né cening bagus ini anggon gelah mantu. Rabin Ida Yana. Nah. Kiring titiang kala lirik kiring kuyang. Ada nulian ada nak pelantung-pelantung dini. Koné nak kampih gitu. Nak kampih ring sisin pasih kan? Bener. Ada nak kampih di bungkol gunung nih. Mula di sisin pasih. Tuh, ding ranang rai. Né lantasan ajak gelah dini tur maning kayun lantasan dini anggon gelah mantu sing dong ranang liang. Yén sekadi iring nyapa, dados sentana ning sentana. Nah. Durung puput ida mawon. Ibu! Ibu, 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 ibu. Wéh, ning, mau. Cara motor rusak, anjir. Apa kadéng kirai? Ibu, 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 ibu. Men kéngkén ning ayu. Duh. Duh nyén duh. Yé. Bagong istri. Oh, yang dah geloreng nyita. Ya, duh, tangi, tangi, duh, tangi, duh, tangi, duh, mula tangi. Wéh. Matangi gitu nah, tangi. Tangi, duh, puniki mémén Palungguh. Yé. Ah, ibu. Jelema mula lengeh, ibu, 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 gitu nah, mémé, nu kan Oh, katrok gitu. Ya, di puri sing ada madan mémé, ibu gitu nah. Oh, lebih cang ibu, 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 duh. Ibuné ping telu, méméné cepok. Kan tuh susukné ping dua. Susuk apa tuh, Rai? Ping cepok, cang matur malih, donga mayah langsung. Ada apa ya? Ya, Yu. Maning. Inggih tiang, Bu. Matangi nah déwa ning ayu, né suba tengai. Tiang pun matangi niki, Bu. Kari kaleng-kaleng celana dija kadang kaki. Aduh. Nah, kéngkén celanané déwa adi sing bisa. Tadi jajangkén di Désak Rai ni. Wadah. Kuang blongsong galeng kén salah oké ya. Blongsong galeng. Mekuna dong masa jak celanan iya, eh? Lanang Ida gitu nah. Lanang Ida. Iya, mula benyeh munyiné sing kan bener munyi itu. Iya, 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 Ida, gitu maksudnya. Yang sing iya Ida sing nak lén gitu. Waduh. Sing iya Ida. Ida apa iya ni? Ning. Inggih tiang, Bu. Nah, matangi Déwa duta sanget tangené. Nggih, yang ngénten jantos, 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 jantos dumun tiang, Ibu. Galih semedal jaki Déwa. Inggih tiang kamedal, Bu. Banggianipun Ibu Untilang ngiring tiang riki, Bu. Tuh, tuh, Ida ya teman kita tuh jahil. Eh, Rai, itu ya pangidih jo cening ayu. Nggih. Yang Ida nyén ngiring. Banggiang titiang pacang muput nang Ida Hyang. Kéngkén? Kéngkén atur Ida mara to? Tiang pacang muput nang Ida. Muput nang kudiang Ida pernah lah. Nggih, malih jebos titiang ngiring Ida ngantos puput, gitu maksudnya. Ai, mipitné ké munyi. Betul. Lah pada sayang latasan kini kaki puput nang Ida. Tawang, tawang sayang. Dia nengok ni. Kita umur tu bakal jelek-jelek. Ibu na bos selamat jadi nu panak. Rai. Péng, kusuai, ibu, péng. Eh, jeneng nyi mai nyi pang mapéng, eh. Jeneng gue, kan? Nyi udah nyi mai pang mapéng. Nah, masih kacang ibu tu kok hilang. Santai kan tu? Santai dong, Bos, santai. Sing bener nyi matur, kita udah bener kéngkén bener nyi matur. Nih halus nah ada dia nepang mapéng. Itu kan tan madué semeton, gitu. Anggapkan tiang alin Palungguh Cokor Ratu, gitu. Méh ling bida, ling bidaan yang mari kan nyi. Yang nyi yang ngoncang adi sing berpikir Ida dané. Napi pikir itu? Berpikir apa aja Ida malah ibun nih. Ini dua orang nyak landung ngecenik njak bunter gini. Adaan bunyo ijang nggak bisa melen tu. Tu kalau siapa sih ni? Nyi kena nyi ngéngkén deh, Rai. Medal, Palungguh Cokor Ratu. Duaning sampun tajeg Ida Sang Hyang Baskara Dipati mangda nénten kasép titiang ngiring pamargan Palungguh Cokor Ratu. Masucian ika ring taman anyar mesti samya. Ungkur was was. Wéh. Nang nyi matur aéng gén mimis bedil ngerepet gitu. Artiné pang cepok tiang matur dadi anggo nang ketelun nang gitu. Nak kéngkéné ketelun nyi kasing nangkil-nangkil bin. Sekarang nah iba tumbén nyi ling kudang tiban nyi. Ba prai di PKB ngayah tumbén nyi mang ngayah ya ni. Sing isi reuni-reuni gini nyi sing mang ngayah di. Bidan kan nu luung gobo jani bo seniman tua nya. Suang boy. Nah, wang kan mau ngunjung ni nah. Siaga-siaganya deh, Rai. Angkal medal jani deh, Rai. Siampun, siampun. Rai. Oh. Ayo. Ayo. Cek. Cek. Sing kena. Ini lélé. Eh, kok sini? Iya. Sumpah, ini ngotos dan ini. Iya, jane. Ayo. Lélén, jane. Eh, Pak, semangat tuh. Semangat, nah. Oke, biasa, biasa. Ini medal, jak langsung siap-siap di tanah gurika. Oh, gitu. Ngelak sing lek ke dia. Ini gaya tuh mau belanja, nih. Pak, tawang, lek jam. Sing jak itu nih, madan pragina taat waktu. Pragina taat waktu. Ah, lek jam 6, jam bayas jam 11 baru maksud. Mentu ke ngabo jam sik timpalné sing ngabo to. Lemo sing lah jam konyang to. Bayang tiang sing lah. Ayo, ini. Yuk. Yuk. Kena tuh, kena. Eh, kena. Eh, kena. Dasar brengsek, dan cang ngoni jaran. Kan maksudnya, sing rereg Gusti nia ngoni jaran. Ih, ada itu jelesan jarané. Ija dulu wong jarané. Coba jaran di caturé ada kuda. Coba di olahraga ada olahraga berkuda. Bak nak main karate pasang kuda-kuda. Amat luung kuda itu. Berarti kudané luung. Luung. Ini kan cara marmut nih. Bukan sing ada di benteng, sing di catur sing ada. Sing ada marmut. Sing ada. Sing ada nama sang marmut. Sing ada. Sing ada nak lomba marmut. Sing ada olahraga bermarmut gitu sing ada. Berkuda. Kan luung kuda tuh. Ayo ben boy, ayo jalan. Nah. Ini ben boy, ben boy. Cang aja maju. Nah, ini Gusti ini pang ketep beten gini. Apa-apa tuh. Kena kesang ibu nah. Kalau cangak ngorang kuda luung, marmut jelek. Gending sing lah ini. Gending apa? Gending jaran. Jaranan, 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 jaran hiji. Oh, kan ada gending jaran. Ada, sing ada marmutan, marmutan. Sing ada tuh. Berarti kan luung jaran. Luung jaran. Ayo, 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 ayo. Dah. Kan nak melestarikan ada pidan, jadi pidan di Gajah Mada kan ada dokar. Enak gending. Yang gending. Usir dokar. Sing ada marmut kicik-kicik-kicik kayak gini super marmut. Sing ada. Sing ada, berarti luung ya rano. Yang sangat. Hah? Dong ulang. Ini namanya cang ulang. Berat kasus itu. Wagung Steve Tangar namanya. Ada masalah? Masalah tuh. Ayo, ayo. Ayo. Pang punyan sing mangigel. Unyil, unyil, unyil. Cocok nyi, cocok nyi gending unyil. Potongnya men boneka kayu lah. Lo cang gamana si Unyil nah. Nah. Mara potong cang si Unyil. Unyil, unyil, unyil. Ada yang sing seken mara ulung tuh. Oh, seken ulung tuh. Biasanya ngaé-ngaé usan seken ulung. Sing kéngkén, sing kéngkén, sing kéngkén. Masih ngayah cepok nyi tumben ini bin tiban nyi mara yang agak bin ngayah. Ada ngalih itu. Nah, tadi sing ada ngalih. Sing ada ngalih usul yang ragu lah. Sing ngerti nyi mara pesu aja mau nih pinjang mas sunan beliau aja nak mendaftar itu. Daftar dia. Iya. Ya, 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 mendaftar dia. Iya. Sing ngerti administrasi ling Sanur ngorder. Wih. Ling Sanur. Ah, benda setiban kan mungkin. Nak kalais ben ngilen. Yang order pura dalem Tanjung Bungkak, bang order. Pun order. Oh, yang order. Yang di kantor gubernur mana? Nah, ini mana seken san di kantor gubernur yang jalan. Pasti dong. Pasti nggak? Pasti kok. Oh, mau tahu. Itu baru contoh, contoh pemimpin. Contoh pemimpin. Majalan san Pak Mangkuling Gelut. Ada daging aku montor, mai. Jelas majalan. Mai aku montor semprit. Sing ada tuh beluung, ada pemimpin nyak nonton, menikmati bareng. Cang ada pengorder bengal-bengal Pak Mangku. Pakaian cang benyah, kéngkén cara leben. Nah, pasti tahu ada yang cang Pak Mangku. Kan sing kéngkén nggih, bener ya langsung ke kantor. Pakaianku benyah, Pak Mangku, itu. Ibanku nak itu. Jangan itu iban-iban ini ngaya ke pura-pura kéngkén ngatur panitia. Kéngkén. Nggih, niki wénten sesari mangda wénten tumbas wedang, sisane tumbas 4 kilo kan jauh ke beli aja. Pak coba panitia ini niki pang nganti pakaian ganti saja pakaian kan. Iya. Bang polos itu kadang tuh. Artinya pang mengerti tuh. Nggih, itu ya pang harus mengerti. Oh, itu. Saya dados nah istri luwih, banten reret wibawa. Nah, apa ben misi mimo dua? Dua. Pun madué rabi. Sadong rapuh, hehe. Ini jak apa aja orang ini? Untuk demen cang tuh, ya pasti cang gedé. Oh, gitu. Nah, tanya lali dua cang cik dua ni, ini coba nih. Nah, pang pada-pada dua sing ngan dua gong istri, asisten deh kok dirai. Mewakilin kedua cang. Itu orto di masyarakat itu dane. Wih, wih, ini marah dua gong istri jak wang jerone jak sebanding pang itu. Ini caranya kan? Melajah nih jadi. Melajah? Ah, model pelajaran alo nah. Liu dong ada kebudayaan di Bali nih senang ingat-ingatan bin. Oke, dan. Ah, waris nenek moyang. Nenek moyang. Ada madan wangsalan. Oh, seni sastra. Seni sastra. Seni budaya sastra. Ah, banyak-banyak bilang tuh. Modelnya gitu. Ada madan cecimpadan. Cecimpadan. Nah. Teka-teki tuh. Ah, model teka-teki tuh cecimpadan. Indonesia teka-teki tuh. Nggih. Modelnya kayak gini. Apa tai blék magantung? Ah. Oh, juat. Sing. Tai blék magantung. Apa? Juat. Sing. Mon napi, Mon? Nyi cang sama juat. Ayo. Eh, nyi sama tai blék. Eh. Ya sing, berarti kan sing. Sing. Tai blék magantung kena buduh. Adi nak buduh. Yang sing nak buduh, sing yang ngantung tai blék. Nih, karena cecimpadan pang masuk akal, logika dan intelektual. Terima ya. Oh, dia mau kedung juat kata gugu kan sini mana ada tai blék pol kata sini. Eh, juat. Masuk akal. Oh, cecimpadan model-model gitu. Jelas. Nanti aja nih nama suara. Nah, mati. Amin. Pasti nih, siap selem lihat motor kan mati tuh. Kalau musuh mau jawab kan. Wah, saya siap selem, eh. Sing, sing seltai sing siap tuh saya. Eh. Nah, tuh kan nyangka ini tuh. Apa, kuda yang cicing tiang manang? Kuda. Puan nyi ngoto telu. Beli. Di puan nyi ngoto telu nyi. Beli, dua. Adi dua dah nyi. Ibi mati sik. Anak puan tu telu, ibi mati sik. Adi cicing mati ortang nyi. Nunggu mati yang dia ortang. Ngan, ngan, ngan. Nah, cening modal banyak nyi berpikir nah. Apa nak cenik batis sepat jalanan ancog-ancog? Oh, berpikir. Katak. Sing. Napi? Dongkang. Gedé. Kecipedang sakit gedé. Hati-hati nih. Nah. Apa di manggo ngep, di sing manggo ningkang? Wah. Lo nak ngortang kéto alit-alit liu. Kanan bin jero. Ah, ten wénten hubungannya jak alit-alit. Ini manggo ngang ngep apa tuh? Di manggo ngep, ngep. Di sing manggo ningkang. Nah. Apa tuh? Hah, dan itu prit, itu jak sepit betul. Ngep, beng, gep, beng, gep, beng, gep, beng. Ah. Ah, sepit, pelih. Adi pelih, ibu tuh cemarin. Pelih. Ini apa? Catut. Adi catut. Catut. Apa binan sepit ya catut, ah? Lén tuh. Adi lén. Sepit itu Thomas nih. Pon. Ipon. Hah? Kan ada api. Ada. Pun sibak dasar. Lén nu besik kan agong nang. Yén mau catut sing teklek tek, teklek tek. Ijo ada pun catut. Masuk akal. Nah, nah, nah. Apa nak cenik batis sepat jalanan ancog-ancog? Dongkang. Leh. Napi? Emplegan. Oh, nak cenik batis sepat ancog-ancog, itu bebenjak. Emplegan sing ngung itu. Adi cimpat encang aja wangi. Sing bisa ibu kalau cimpat. Nah, jani. Nah. Zaman sepak bola. Nah. Tanjung bola ke depan, gol. Gol. Tanjung kuri, engkén. Tanjung ke depan, gol, tanjung kuri. Out. Pelih. Engkén. Besar batisnya. Tanjung ke depan, gol. Gol. Tanjung kuri, ya. Besar batisnya. Kuri tanjung itu. Sing bola tanjung ni. Berarti tuh main sepak bola buta tuh. Jangan berpikir kéngkén cara ngejang kuri di lapangan sepak bola. Tentu berpikir kan. Ini nguri nanyung kuri. Berarti sing pemain sepak bola tuh. Main. Ya, main sepak bola tanjung ke depan, gol. Gol. Udah teka penontonnya kita pasangan gol, tanjung kuri. Sah. Ya, masuk akal. Daripada anak cenik batis sepat ancog-ancog. Main ubah, Cang. Cang lagi buat. Apa nak cenik? Eh, gua ancog-ancog. Sing. Sing. Nak cenik ngilem ngaba jarum, cara kelipas. Aduh, tadi orang tuh jawab nih. Bener nih, kan? Bener nih, kini apa nak cenik? Ngilem ngaba jaum. Itu, kan? Jawabnya apa? Kelipas. Tawang gitu. Pas yang tawang ini nak cenik ngilem ngaba jaum cara kelipas apa tuh? Oh, manggo dong. Manggo. Pengen nyiba pikir tuh. Nah, cenik ngilem ngaba jaum cara kelipas. Apa tuh? Apa tuh? Temuyung. Sing. Eh, nyaman. Pelih. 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 Konen nyawab, pelih. Nyawab nyiba pelih, saling sing nyawab. Cenik ngilem ngaba jaum cara kelipas. Napi, Mas? Anak kelipas. Pada yang ketuang sing 300 menjawab. Ada 300 lagi. Panak kelipas, aden kelipas, misan kelipas, kelipas di Bali, kelipas di Jawa. Berarti ini lemes yang lagai kelipas ketek ini. Panak kelipas cukup apa gitu. Aduh. Dilen, dilen tuh. Nah, dilen model apa? Ngetis di beten punyan apa bisa mati? Biasa tuh duren. Pelih. Nyuh. Pelih. Pelih. Sang mangkian. Mara mangkian tuh kok pelih, ha? Berarti sing mati sing tuh. Mangkian sing pelih. Coba apa sih kok pelih? Tes punyan apa, Mat? Lah, ini punyan apa? Punyan tunjung. Ya mungkin. Punyan tunjung ya mungkin. Iya. Mau tanya mungkin. Tapi sing nyelam. Lu ijo mana sing pada anak cenik kan jadi nah. Eh, memang lu tetes yang ngetes ada nyelam. Yang nganggetin kan sudah medali. Yang penting kan menang. Nah, nah, apa yang celep yang pesu, yang pesuang mah celep. Aduh. Yo malah pesuang. Celep. Celepang. Pesu. Kancing baju. Sing. Kancing baju. Sing. Kancing baju. Sing. Ini aja baju kan pesuang mah celep. Celepang pesu. Sing. Nah, itu apa? Kancing celana. Mikir tuh. Sing ada patuh, murid-murid mau jenis ini masuk jenis ben mani baju kancing celana tuh kancing celana. Harus nano makancing amankan lulu Ariel Peter Pan. Nah, jani. Nah. Uni mara bangun ngudiang yang tiang. Manus. Le. Udah. Maca koran. Buat itu ngudiang yang. Makan. Sing. Udah. Manjus. Eh, nyén suang yang menang. Ini sih pribadi, ini tak wani cang dong ngecek pribadi. Tadi nyat. Ada, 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 ada. Ada macam apa? Asal-asal ini macam apa dengan luar-luar ini jangan. Ini aja. Lah, nyah tuh, nyah tuh. Sini nyah khawatir gitu. Mungkin sebenarnya. Ini kan mumpung canggen dadi okan sang nata ratu né sugih meliah. Meliah, di kuping meliah. Udah padahal. Ya, itu pesugihan alami itu. Sing lu sing anu ni pipis kudang pipis ngelah. Kanti sing ngelah lanyang pipis. Itu berana selaku inten mas berlian. Kanti berpikir dagang setiap dagang né dengok cang jer. Tadi kan semeng cang mau belanja lagi sing ngelah susu. Aku sengaja ngaku pis gedé, pas sing bahan mayah sih. Sing lebih dong, lu sing kan ngaku jenik, jani kéné. Nggih, nggih. Ini sekarang nangkil kiri bundang. Pancang bengelah rabi, cang kalau mau pamit, nengok rabi. Oke, jangan ngiring lagi. Oh, mau kelus. Nggih, nggih, nggih. Durung puput bawasan. Iya, mani jeneng ayu solah itu. Matur, matur, aku sampekin itu. Tangkil ngenten ampun. Sret, pamawibawa dan hari. Halus. Nggih, halus. Tenang. Ah, dah. Bu, gitu. Wakulo. Apa? Ada ini ibu yang sesuatu di dalam, benar. Pakaian cara ngai pasang banyak gedé gitu. Sing gedé, Rando. Gitu. Mambuh sesai. Mungkin puniki. Ning. Nggih. Yan amoné té rasa liang ibuné dadi ning. Sakéwala disubane ibu liang nu ada rasa sekel ibuné bedik. Ya, ada sebab. Nggih. Napi néné menawi ten munggah ring kayun. Né té unduk I Déwa né ning. Yu. Rasang ibu makelo suba I Déwa dini marabian. Sakéwala kondén masih nyidang ngotoang putra sentana, sento ngranang sekel ibu. Mangkin sapuniki yan titiang manten matur ring ibu, napi kemangawin titiang, ten wénten rabin tiang sana-sana ten cocok. Pang wénten satu arep titiang sareng rabin titiang. Kayun ibuné mula kéto, Ning. Luruh rakan I Déwané malu ajak kangking mai, Pak. Cening ayu digalis cening mamarga. Cuk. Cuk, cuk. Nyén. Nah, jaga mah, bocang. Dugas kajang Kliona keranjang cang undang liak. Mati sing cang. Apa pun amun ci. Kadi rasa legu mamah cang kutus lemeng lepete. Mara dadian, eh. Mara limang dina pasti uli di UGD. Gigis magelur makebuteng asa. Amat saktin legu tuh. Udang imbus kadén kat amah. Sangkal yén jani tegur kén legu jak kaplak ya amah malu neng. Tuh. Kebuteng nasi. Depan ngamah pil. Kondén dadi magadang, ibu magadang. Yén beli ubat nganggo. Jani bukan ngalih beli ubat. Orang tuh Betara. Betara ané suéca kén tiang énggal tiang seger. Baénggal mayah utang. Ini tong upah bén sudéna. Mundin, mundin. Ngeneh déwék kéweh. Yén tlektang di gumi jani ajak pidan, joh san melén. Yén alih tugas pidan, ingetang tugas nu cenik-cenik, Déwa Ratu. Tugas nu cenik-cenik. Timbul kita ngenceh raos. Uli jumah laib ka rurung nguas, kadi rurung punung buka jabias pang dadi gunung. Subane dadi gunung siku lantas. Leceh. Yesut masiku mara ngenceh. Cor. Yesut ngenceh. Situ buka bete-betene pecah. Pecah. Kok gitu dugas cenik begitu ngenceh. Buk bejak bisa dadi gunung, dadi tumpeng, dadi gelombong. Nyak be begitu teken pelalian-palian. Uli jumah melaib ka tebung, nguas. Kadi tebung ngalih papah tebung, kapuak. Pegat. Papah tebung pegat. Bu pegat papah tebung, ni bakit dadi mondor-mondor. Pragat ban akit mondor-mondor, paling ngalih roda. Man makecos di depan timpale, alih buah sentul. Akit jani mondor, pragat mondor, tu bekedang uli di rurung uling semeng ngantek ka tengai. Ngeng, ngeng, ngeng. Padahal sing misi mesin. Ane ngedeng langsung memunyi. Ngebel masih ane ngedeng. Ngeng, ngeng, ngeng. Uling semeng ngantek ka tengai, amat tu terik matahari. Panes ya. Uyak panes telah kanti ngedel peluh pecuhe peluhe. Peluhe, peluhe. Ngedel peluhe. Mimpas dagang es teko. Eneng, eneng, eneng. Begitu meli es ulian bedak pipis sing ngelah. Terpaksa rodan montor mus gerus. Tuh kelasin. Makan. Sangka jenik-jenik kepidan onyang kuat-kuat pasang. Karena gitu rodan montor makan. Yen jenik-jenik jani sing ten ada dingeh makan rodan montor. Nyak ben saya bajang pidan aja jani joh melen. Yen bajang pidan raosen dinuju ke pura. Ani si malu mekamen. Setonen mekamen metapih malu. Metapih kanti roras sambal, tapih kanti bek bangkiang. Sut metapih maru mekamen. Ulu sing mecelana. Sangkal bajang-bajang pidan di ngenceh kena pengingetan. Asal adu kedong di sisin jelinjing ni, tu meciri nak bajang ngenceh. Kengken usul ngenceh misi maketep, ketep. Ketep. Tu sing makat ketep, bengket anggon tirta bisa betul. Itu bajang pidan, yen bajang jani lin. Serba. Tiang ngalih pakaian sekolah, nguas ke toko beli kain. Sing ja liu, tuah 30 senti. Ngirit. Pragat anak sioté Déwa Ratu tak muné. Negak ngona di rurung. Mimpas di sampingnya. Mama. Nenging mata nepuk. Duh, bani raga muani truna adané. Kadi rasa cicing nepuk nyelep layang ngetil bosné. Aduh. Sengsara san. Ngaba sakit né. Déwa Ratu. Ilang do. Padahal kena nak sebenarnya kalau lucu. Nah, siapa sih nggak dijak mitung? Tut, daripada cang pungkat, pesuang banci, Tut. Mak kagé ini. Boleh gaé. Tugul, tugul lah dadi ubat, beli ubat, mana punya. Sami pada mati Karya gedé adané dini di Segara Madu adané, Tut. Pang kena buat sinabda awak. Kén-kén ban ngaénang gumi pang nyak luung. Buktiné kajang rion purnama onyang ajak ngidupang duka. Kekéto luung gumi, melah gumi. Lut, aduh. Boleh, Jidut. Ada caben beli caplok legu ilang. Yung, yung, nah, sana. Bé mani-mani, betawang ada legu gedé-gedé dah nggon pelalian. Aduh. Ulin samping, apa cang singken? Legu mamah bisa pingsan. Bebetikin cing raos tuh. Ulin cang raos. Pang da pungkat kan cang di kalang, eh? Bo sekarat kan, eh? Jam 8, das lemah, eh? Jam 8 tuh semang sing das lemah, jam 5 udah das lemah. Perjalanan uli das lemah ke ngalih jam 8 gitu kena ya. Oh gitu, nah. Jam 8 ci uli nangkil mai ke Segara Madu keli jani ci mara teka. Apa mak ci gaé to? Cang ada yang mak gaé apa, Beli? Men? Hah? Ada bisa lemat? Eh, cang nak bainget, cang tén selep lempas kén kewajiban. Mara orin, Beli, cang bes das lemah. Jam 5 pang ba bangun, jam 8 pang ba ka di puri. Jam 3 cang ba bangun. Men? Nampan panganggo. Betul. Berangkat cang pang jam 6.30 pang ba berangkat. Majalan cang. Ingot cang somah, Beli, teka di balé dangin. Terus ledet cang. Men? Bes anu ipah. Begitu nuat cang ngaba silet ngajak meka. Men? Mulai ka pon, teka di pon nating banyu. Apa hubung banyu jak silet ajak meka jak jos ya? Bukan ngodot tangkak aja silet. Aja Beli ngelah somah berpikir saling cang ben sing ngelah somah. Men? Liwat cang letak cang. Jaya bo banyu jak meka jak silet sih kita kena cang. Men? Mulai dia ke kandang. Yung jang. Lu kemang céléng amah. Uruin banyu di palung né, ya negak di penyenggar kandang, batis ngocél banyu. Di mana ngisi meka anéh, ngisi silet anéh, makuris di kandang, Beli. Itu sempit waktu nipah itu. Apa kenceng lah waktu? Coba ya barat letek cang, ben cepot dapat cang ilang di penyengkar kandang. Ada bisa? Mau liwat cang dalam keliling di kandang ajak céléng eh. Ben nuat cang somah beli betian cang céléng beduran. Cang somah céléng betian somah beli beduran. Amat buang céléng ke tu. Lu cang saja berpikir kan itu eh. Mun tulung-tulung bedingah cang. Kalau tulung-tulung cuat cang di kandang bungkul eh. Mun begitu iwas cang bojeng gila petek somah beli. Terus lah wap tain céléng. Kurang nang jawab tain céléng. Ya. Oh iya, nak biasa mau boreh tain céléng.